Permintaan polè nèka ghi dâri Kesero Studio. Heeh, dâri studio karè. Pasien minta lagu Joko Tingkir. Sènga' ta' nabu. Joko Tingkir kèngèng sorowan ghi ka tuan rumah, ca'èpon Mas Yan. Siapa ghi, Kesena? Patennang. Jhâ' ghun request. Request rè ambu majâr. Tuan rumah la karè ta' patoju'-toju'ân kaulâ. Pajâgâ'â polè, Mas. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Zero Studio, rowa syutingnga. Joko Tingkir nèka laguna. Permintaan dâri Mas Sofyan nyamana. Terlancara mon onjhânganna, terlancara dhu onjhânganna. Lu sonna ta' anu, ya, Bu. Sonna, dâggi' mana patè'è, patè'è dâggi'. Mon ta' èsebbhut. Maladewa nèka sound system-ma. Allah. Tarètan Hodi rowa jokina. Salam hormat dâ' sadhâjâna, kong-langkong dâ' para undanganna, kong-langkong dâ' towan rumana. Oke, monggo. Oke. Mas Doyi ta' nyoba. Mas Doyi, mara. Nyoba, Mas Doyi. Nyoba, mara. Ayo, bales lu, mara. Bari bâdâ, bales lu. Ca'na Joko Tingkir ngala' entara ngarè', mara. Acang ngepe. Iyâ, ko. Ca'na Suharun. Iyâ. È dimma temmo bân Suharun, bân? Ngèdhing. Oke. Iyâ, Mas Dai. Terros, terros. Rukun Karya organisasina. Pengalaman tao ka Rukun-Rukun Karya. San-pisanan nèka kodhu parukun. Mon terro senneng na' potona, terro senneng na' potona. Terros. Sapa maressa polè? Terros. Adâ' kaulâ. Ta' les-bâlessana adan kaulâ. Ustadz Hori nyoba. Tan kaulâ ta' les-bâlessana adan. Bânnè bân dendam kaulâ. Kantona pon bhunga, makompol sadhâjâ bhâlâ tangghâna, makompol sadhâjâ bhâlâ tangghâna. Tarètan Hafid rowa towan romana, Nyonya Suwini nèka rajina, Bapak Dahri nèka rèng seppona, Ibu Sama rèng seppo binè'na, Ibu Sama rèng seppo binè'na. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Atas sadhâjâ mbah-mbana. Nèka mbana sadhâjâ. Para tarètan dhu sadhâjâna, abânnya' maos shalawat, nyoprèyanga ollè syafaat dhâri sè molja Nabi Muhammad, dhâri sè molja Nabi Muhammad. Sarong potè bâgiyâ kanca, lan-jhâlânan asholawatan. Kerrongnga atè ta' bisa loppa dâ' ajunan Nabi sè molja, dâ' ajunan Nabi sè molja. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Bapak Syafi'i, mator sakalangkong. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bapak Syafi'i, mator sakalangkong. Wasè'. Enjâ' rèya sapa, toh? Mator sakalangkong. Alè' Farid, mator sakalangkong. Saudara Afif, rèng seppo dhâri Tara. Bapak Syafi'i nèka bhisanna, Ibu Tisma bhisan binè'na. Sè kaduwâ dhu cè' akorra, ter akorra sè saomorra, ter akorra sè saomorra. Bapak Syafi'i nèka bhisanna, Ibu Tisma bhisan binè'na. Sè kaduwâ dhu cè' akorra, ter akorra dhu saomorra, ter akorra dhu saomorra. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Mator sakalangkong Bapak Hosa, thank you. Ka sadhâjâ paparèngnga. Bapa' Hosa rowa nyamana, kalambhi batik asarong mèra, sakalangkong dhu paparèngnga, ter èpasenneng dhunnya akhèratta, ter pasenneng dhunnya akhèratta. Bapa' Hosa rowa asmana, kalambhi batik asarong mèra, sakalangkong dhu paparèngnga, ter pasenneng dhunnya akhèratta, ter pasenneng dhunnya akhèratta. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Mator sakalangkong.